Эйе, улым, эйе, һаумы? Һаумы, улым, эйе. Бына әле яңы Зифа апайыңдарға ингәйнем. Эйе, бына Зифа апайың да ҡасан кәләш ала тип һорай. Һуң, нисек инде? Алдамайым. Уның да кәләш күргеһе килә инде. Ярар, улым, һау бул, йәме, һау бул. Һабан туйға ҡайтырһың, йәме? Ярар, бәпсем, ярар, ярар, һау булып тор. Ҡайһы улың менән һөйләштең? Бәләкәсем, Салауатым. Владивостокта балыҡ тотоу карабында эшләгәнем әле. Эйе, шуныһы, шуныһы, эйе. Әйҙә, ултыр, сәй эсәйек. Әйҙә. Бына үҙең индергән бал белән ҡушып эс. Әйҙә. Эй, бал тигәндәй, быйыл юкә матур сәскә атты. Балды күп алырбыҙ ахырыһы. Һин бал алаһың, мин ҡортоңдан сағылам. Атаҡ, атаҡ, һинең бит ҡаҙҙарың да минең ишек алдындағы силәмде бөтөрҙө. Мин бит бер ҙә өндәшмәйем, ҡара әле һин аны. Ярай, Ришат улым Себерҙән ҡайтыу белән шул араны кәртәләтермен. Ҡасан ҡайта улың? Бесәнгә ҡайтам тине. Һин малайыңа ҡасан кәләш ала Зифа апайың тип һорай, һорай тиһең. Мине яманат итеп бөтәһең инде. Эй, аларға бит әйтеп тормаһаң, белмәйҙәр. Бәлки һинең исемде ишеткәс, өйләнер тием инде. Йәштәр үҙҙәре белә инде ҡасан өйләнергә икәнен. Белә инде, белмәй. Көжгөп тормаһаң. Ҡара әле, һинең Ришатың да өйләнмәгән түгелме һуң? Юҡ шул әле. Эй, был балаларҙы. Ҡара әле, мин Мансурымды армиянан ҡайтыу белән үҙем алыҡтырҙым. Ҡайтҡайны, алай былай ғына эргәһенә үтеп йөрөнөм дә, үҙемә ҡараттым да ҡуйҙым. Эйе, эйе. Шулай булды шул. Мәктәпте лә бөттөң, кейәүгә лә сыҡтың. Әсәйем әйтә торғайны, ҡыҙҙарҙың бәхете ирҙәрҙә тиеп. Эйе, эйе. Ҡара әле, һинең Ришат улың бигерәк матур бейей торғайны бит, әй. Эйе шул. Эйе. Һинең Салауатың да бына тигән спортсмен булды. Улларыбыҙ утыҙға ла етте инде. Шулай, шулай, шулай. Ҡара әле. Бергә уйнап үҫтеләр бит әле малайҙар. Эй, ҡара әле, хәтерләйһеңме микән? Бер ваҡыт һуғышып киттек бит беҙ икәүләп. Малайҙарҙы айырабыҙ тиеп. Һин минең егемде айырып алдыңмы әле шунда? Эйе, ә һин минең сәсемдән тарттың. Эй, ҡуй инде. Улдарыбыҙ саҡ айырып алды. Ҡуй инде. Ирләребеҙ һуғыш суҡмарлары тип көлөп йөрөнө. Шулай шул, шулай шул, шулай шул. Эй, Алла. Ҡуй инде. Ҡара әле, ирҙәребеҙ ҙә бигерәк дуҫ булдылар шул. Ана баҡсаның уртаһына ағас ултырттылар. Ҡуй инде. Эйе, скамейкала эшләп ҡуйҙылар. Шунда ултырып ял итә торғайны. Шулай шул, шулай шул. Эйе, ҡара әле. Ҡуй инде, муйыл ағасы ҙур үҫте инде. Тик ирҙәребеҙ генә юҡ. Эй, һинең Әмирең бигерәк иртә китте шул. Шулай. Күп тә тормай һинең Мансурың да мәрхүм булды. Шулай. Ҡара әле, бына балаларыбыҙ ни эшләп йоҡлап йөрөй икән ул? Минең олатайым өләсәйемде урлап алған. Шулай. Атайым әсәйемдең артынан йөрөгән, йөрөгән дә уны ла урлап алған. Бына малайҙар нимә ҡарап йөрөйҙәр икән ул? Үҙем шул малайҙар урынында булһаммы, ҡыҙҙарҙы сарылдатып урлар инем, әй. Хәҙер бит заманы икенсе күрше. Шулай шул, шулай шул. Ҡара әле. Гөлбикә ҡайҙа китеп бара икән? Белмәйем. Ҡана һорайым әле. Ҡана телефонда һорайым әле. Белешәм. Гөлбикә апай, ҡайҙа киттең теттерә һуғып? Медпунктҡа? Һуң, беҙҙең медпункт эшләмәгәнгә ни заман уже? Асылған тиһеңме? Фельдшер ҡыҙ килгәнме? Миңә лә сират ал әле, йәме? Миңә лә сират ал. Ярар, ярар, мин дә хәҙер килеп етәм. Ҡара әле, әхирәт, донъянан артта ҡалғанбыҙ бит. Ни булған? Медпункт асылған. Шулай. Эйе, эйе, ҡана әле. Ай Алла, бына билем ауыртып тора. Яңы ғына бер ни ҙә юҡ ине бит. Гөлбикә сират алам тине. Ай Алла, шулай икән дә. Мин дә барып киләйем әле шунда. Ой, шулай икән. Ярай, улай булғас күрше. Мин дә күрше ауылға барып киләйем әле. Үгеҙемде тонаға алмаштырмаҡсы инем. Атаҡ, атаҡ, һинең һыйырың бар түгелме һуң ул? Бар, икәү итәм. Ай Алла. Был тонаның инәһе һөтлө ти. Эй Алла, эй бигерәк хәйләкәрһең дә инде күрше. Эй бигерәк хәйләкәрһең, ай Алла. Тона алыу хәйләкәрлеккә керәме ни? Бар, бар әйҙә. Елпелдәк. булыр икән. Ҡара һин аны. Тон алғанға көнләшә инде. Мине хәйләкәр ти. Ә үҙе малайына тип бал һатып бура алды. Ҡыйығын ябырға ҡалай. Мин бер ҙә көнләшмәйем. Үҙе улын хәстәрләй. Туҡта әле, туҡта әле. Ә ниңә әле ул? Фельдшер ҡыҙ тураһында ишеткәс, медпунктҡа сығып сапты. Асия бит ул бер ҙә юҡҡа ғына йөрөмәй. Туҡта әле, туҡта әле. Тик торғандан радикулиты иҫенә төштө. Туҡта әле. Хәҙер. Алло. Медпунктмы? Был Исмәғилева Зифа инәйегеҙ шылтырата. Ҡолай яҙҙым, башым әйләнеп. Хәлем юҡ. Саҡ ятам. Килеп етегеҙ инде, зинһар. Көскә ятам. Башым әйләнде. Көтәм. Асия. Нахинаны хәйләкәр. Мине хәйләкәр тиһәлә. Мин бит бер ҙә генә улай түгелмен. Бер ҙә генә улай түгелмен. Ҡара был Асияны. Минең бит эсемдәге барыһы ла тышым. Ул ҡыҙ бала ас йөрөйҙөр әле ул. Сәйемде тыжлатайым, яңынан ҡуяйым. Сәй эсереп сығарырмын. Кем унда? Исмәғилева Зифа инәй ошонда торамы? Үтегеҙ, үт. Яңына дарыу эсеп ятҡайным. Ниндәй дарыу эстегеҙ? Аспирин инде. Бөтөн сиргә лә шул килешә. Так, градусник ҡуяйыҡ әле, Зифа апай. Ҡан баҫымын үлсәйек әле. Ҡулығыҙҙы бирегеҙ. Һиңә кем тип өндәшәйем? Ҡыҙым тиемме? Луиза, Луиза, Луиза. Аллаһы Тәғәлә үҙе ебәргән инде һине миңә, ҡыҙым. Һинең һымаҡ ҡыҙым булһа, ҡарар ине мине. Ҡан баҫымығыҙ һәйбәт, ғәжәп. Эҫелә картуф утағайным. Әллә шуға башым әйләнде микән? Эҫелә йөрөмәгеҙ, йәшегеҙ бара бит. Үҙегеҙҙе һаҡларға кәрәк. Үпкәгеҙҙе тыңлап алайыҡ әле. Тын алығыҙ. Тын алмағыҙ. Тын алығыҙ. Үпкәгеҙ ҙә таҙа. Үҙең ҡайһы яҡтан булаһың? Күрше райондан. Ғаиләгеҙ менән күсеп килдегеҙме? Кейәүгә сыҡмағанмын әле, былтыр ғына уҡыуҙы бөттөм. Шулай икән. Градусникты ҡарайыҡ әле. Температурағыҙ юҡ. Ғәжәп. Дарыу эскәйнем бит. Төшкәндер, ҡыҙым, төшкәндер. Ә ҡайҙа йәшәргә туҡтаның? Медпункттың икенсе яғын квартира итеп эшләгәндәр, шундамын. Зифа апай, температурағыҙ күтәрелһә, ошо дарыуҙы эсегеҙ яраймы? Ярай. Рәхмәт инде, ҡыҙым. Ярай. Бер килгәс сәй эсеп кит, ҡыҙым. Әйҙә. Ой, унда мине көтәләр бит әле. Аштан оло булма. Көтһөндәр, көтһөндәр. Улайһа бик тиҙер генә, йәме? Ярай. Бына, әйҙә. Сәй ҡайнағансы альбом ҡарай торайыҡ. Әйҙә. Бына. Бына ҡара әле. Быныһы мин. Йәш ваҡытта мин дә һинең кеүек матур була торғайным. Бына быныһы ирем Әмир. Ауыр тупрағы еңел булһын инде. Бына, быныһы минең Ришат улым. Инде аҡыллы, тәртипле бала булып үҫте. Мәктәпте тик 4-5 генә бөтөрҙө. Инде бейергә яратты. Оҫта бейей торғайны. Эйе. Бына, бына, бейеп йөрөй, бына. Ә бына быныһы институтта диплом алған сағы. Бына. Әлеге ваҡытта Себерҙә эшләп йөрөй, һөнәре буйынса. Машинаһы бар, японский. Аҡсаны ла инде күп алып эшләй. Миңә лә ебәреп тора. Улығыҙ һеҙҙе ҡыуандыра икән. Юҡ шул, ҡайғырта. Ниңә улай тиһегеҙ? Һаман өйләнмәй. Ә минең бит өләсәй булғым килә. Ярай, Зифа апай, мин эшемә барайым инде. Йәме? Ай, аллам, сәй ҙә эсмәй китәһеңме ни, ҡыҙым? Көтәләр бит анда мин. Зифа апай, бик тә ҡыйын булһа, саҡыртығыҙ, йәме? Ярай инде улай булғас. Шылтыратырһығыҙ. Ярай. Һау булығыҙ. Хуш булып тор, балам. Хуш. Хуш. Эй, бына бит. Эх, ай, алай ҙа шәп иттем бит. Туҡта әле, улыма шылтырата һалайым. Алло, Ришат улым, минең шул тикле ҙур ҡыуанысым бар. Тыңла, беҙҙең ауылға яңы бер матур артистка кеүек фельдшер ҡыҙ эшкә килгән. Шул тиклем тәрбиәле, шул тиклем дә мөләйем, шул тиклем дә аҡыллы. Зифа! Зифа? Эй, мынау ҡорттары ла әллә ҡайҙа осоп китеп бөттөләр. Анау өйәңкегә барып һарынлар микән? Ярар, хәйергә генә булһын инде. Ярар, хәйергә булһын. Зифа! Ҡара әле, мунсаһында төтөн сыға. Мунса яҡты микән? Эй, Алла, ҡара әле. Эй, Асия күршекәйем, һин икән дә баһаң. Мин теге ҡаҙлар сыҡмаһын тип, тишекте ҡапларға тоҡта эҙләгәйнем дә, таба алманым. Эй, ҡара әле, мунса яҡҡанмы икән күршекәйем? Ҡарап торам да. Бай юҡ тоҡандырғайным. Өлгөргәндер инде. Эй, шулаймы? Үткәнендә һин мине билемде минлек белән сапҡайның бит әле. Инде йәтеш булып ҡалғайның хатта. Инде рәхәт булып бөтөп ҡалғайны ауыртыулары. Һуң ул сиреңде дауаларға тип, һин бит медпунктҡа сапҡайның. Уй, һөйләмә лә инде. Ул медпунктта. Кит. Шул да булдымы? Фельдшер ҡыҙыҡай, ҡуй, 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 һөйләп тә торма. Ҡуй. Шулаймы? Кит. Көнө буйы эргәһендә булдым. Исмаһын бер тапҡыр көлһәсе. Ул ниндәй балалыр инде ул? Кит, Хоҙайым, кит, кит, кит. Шулай уҡ насар. Эйе, эйе, эйе. Көттөрҙө. Әллә ҡайҙа йөрөп килде. Кем белһен инде ҡайҙа йөрөгәнен аның. Ай, Алла. Шулай икән дә. Башҡаға бармайым. Бармайым, бармайым. Алыҫ булһа район больницаһына барам. Һуң унда бит сират. Сират булһа ни? Кешесә дауалайҙар, һөйләшәләр, рәхәтләнеп минең белән. Ой, Алла. Шулай уҡ насар ҡыҙмы ни? Нишләп аны беҙгә ебәрҙеләр икән ул? Һуң мин әйтеп торам, билемде анау бомбинго белән дауалайҙар тип. Ул капец нам яҙҙы. Эй, шундай ҙа дарыу буламы? Эй, юҡ, тып, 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 тып. Капсикам икән. Капсикам, капсикам. Әйбәт дарыу яҙғандыр. Әйбәт. Ҡуй инде, ҡуй. Ҡара әле, исеме, исеме һуң аның. Теге ни, элекке корольдарҙың һөйәркәһенең исеме. Луиза. Шундай ҙа исем буламы икән? Кит. Бигерәк бөтөрөп ташланың да баһаң. Уй, күрше, һөйләмә лә инде. Кейгән кейемен, әйтәйем. Салбар кейеп алған. Бахырҙың күлмәге юҡ микән ни ул? Атаҡ, атаҡ, атаҡ. Ярай әйттең әле. Мин бит уға барырға дип тора инем, ату бармайым микән? Ҡуй, барма, барма. Ике аяғыңдың береһен баҫма. Барма, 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 барма. Ҡуй, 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 барма. Ярай инде, ату күрше. Әйҙә мунсаға. Һин бит эҫене яратаһың. Әйҙә мунсаға. Эйе шул, эйе. Ай, Алла. Кем икән? Ә? Алло. Дарыу алып ҡайттым. Ниңәме? Был һинме ни, һылыуым? Ярар, ярар. Хәҙер киләм. Миңә лә очыртаһың, йәме? Ярар, ярар. Ярар, ярар, ярар. Ярар, хәҙер киләм, хәҙер. Аһа. Фельдшер ҡыҙмы әллә? Шул бисура. Дарыу алып ҡайтҡан райцентрҙан. Һин бит аға башҡа бармайым тинең. Аға бармайым тигәйем дә, дарыуҙы ғына барып алып киләйем инде, күрше. Дарыуҙы ғына барып алып киләйем. Шулай икән. Эйе. Алай булғас, мә, ал әйберләреңде. Ата, ата. Мә, Ата. бар әйҙә. Ай, Бар, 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 мин пунктыңа. Бар. Зифаны бер ни белмәй, бер ни күрмәй тип уйлайҙыр инде. Бар әйҙә, бар. Мунсаны мин үҙем дә инәм. Шундай сауап эшләнең бит әле миңә һин. Ниндәй сауап? Эй, шул хәтле инсафлы бала булырһың икән. Миңә бит дарыу тыҡап алып ҡайттың бит һин. Эй, ҡара әле, капписна, эй, капсикам икән дә. Ҡара әле, мин һиңә альбом китерермен тигәйне бит әле улым белән бергә. Төшкәндә, эйе, альбом күрһәтермен тигәйне бит әле. Бына ҡара әле, ҡара әле. Эй, бына, эй, бына, бына минең ғаиләм инде. Эй, бына ҡартым бахыр мәрхүм булып ҡалды. Бына. Ә бына быныһы минең улым. Ҡара әле, ҡара, ҡара. Бына моряк булып хеҙмәт иткән ваҡыты. Хәҙер диңгеҙҙә йөрөй, балыҡ тотоусы булып. Эйе, тиҙҙән ҡайтам тине. Алла бирһә күрешерһегеҙ әле. Васия апай, мине уңайһыҙ хәлдә ҡалдыраһығыҙ. Ә нисек уңайһыҙ хәлдә ҡалдыра? Барыбер кейәүгә сыҡмайынса булмай инде. Васия апай. Ҡара әле бына, эй. Ҡарашы үткер генә улыңдың. Эйе шул, эйе, миңә оҡшаған, үҙемә оҡшаған, эйе, үҙемә оҡшаған. Бына ҡара әле, эй, бына институтта уҡыған ваҡыты, бына ҡара әле. Эй, бигерәк матур бит минең улым, иде. Ҡара әле. Ҡайтҡас Алла бирһә, осрашырһығыҙ әле, осрашырһығыҙ. Васия апай. Осрашырһығыҙ. Эй, бына бигерәк шәп. Ҡара әле. Улығыҙ сибәр шул. Эйе шул. Эйе. Кем булды? Бер кеше, кәрәкмәгән кеше. Эй, ярай, үҙең беләһең инде, үҙең беләһең кәрәкмәгән кешене. Эйе. Бына ҡара әле. Эй, бына бит матур ваҡыттары. Бына. Бына. Ай, Алла. Эйе. Мунсала? Ҡолап ятаһығыҙ? Еҫ тейҙеме? Хәҙер киләм, хәҙер. Кем булды ул? Зифа апай, мунсала ҡолап ятам ти. Ул бит әртиске. Аҡ мунсала ниндәй еҫ булһын аның? Ҡара мунса булһа бер хәл. Барырға кәрәк, Асия апай, барырға кәрәк. дә бейей ти ине шул. Ата, ата, ул нервлар һөйләп өлгөрҙө һиңә. Һеҙ Гөлбикә апай менән көтөп ултырғанда теге ваҡыт. Ҡара әле, ҡара әле, ҡайһылай яман нәмә. Ә миңә белмәмеш тә күрмәмеш була, ҡара әле һин аны. Фотоларын да күрһәтте һеҙҙең һымаҡ. Улыма кәләшерләйем тиме? Шулай ти ине шул, шулай ти ине. Ярай, бара һалырға кәрәк, Асия апай, йәме? Ҡолап ятам ти бит, бара һалайым инде. Уф. Луиза һеңлем! Билем тотто. Нимә булды, нимә булды? Билем тотто, тотто, тотто. Ай, Алла, ай, Алла. Әйҙә миңә тотон, Асия апай, алып барайым өйөгөҙгә тиклем, йәме? Ай, Алла. Ҡайҙа кенә ҡайтырмын инде? Ҡайҙа Әйҙә, әйҙә, ипләп кенә, ипләп Ай, кенә, Алла. әйҙә, әйҙә, өйөгөҙгә тиклем алып барам, әйҙә, әйҙә. Ипләп кенә, ипләп кенә, әйҙә, әйҙә. Ой, Алла. Эй, мунсаны ҡыҙыу яҡҡанмын. Рәхәтләнеп сабынып индем. Рәхәтләнеп. Һыуһап киткәнмен. Уй, тауыш. Фельдшер ҡыҙ инеп килә ахырыһы. Тиҙерәк. Луиза һеңлем, мин бында ҡолап ятам. Ишетәһеңме? Ҡолағыма ишетелгән ахырыһы. Нишләп һаман килмәй икән? Уны көтөп, был һыуыҡ иҙәндә күпме ятырға була? Ай, Аллам! Тағын шылтыратайым микән? Шылтыратайым. Берәү ҙә алмай. Йә, инде. Ҡайҙа йөрөй икән инде? Нишләп мине шулай көттөрә икән? Ой, Алла! Астағфирулла. Ҡара әле. Луиза Асияны ҡосаҡлап, уның өйөнә табан килә. Асия аяғын саҡ һөйрәп атлай. Уға ни булған? Эй, радикулит! Луизаны миңә ебәрмәҫ өсөн шулай ҡылана инде. Мине хәйләкәр ти. Ә үҙе нимә эшләп йөрөй? Эшкинмәгән Салауат улына килен итәм тип йөрөй инде ул. Итмәй тор әле, итмәй тор. Мин дә ятып ҡалғандарҙан түгел. Мин дә ятып ҡалғандарҙан түгел. Былай булһа, ҡыҙҙы тамам үҙенә эҫендерә бит. Шулай итә инде. Үҙем ауыҙ асып йөрөгәс. Алло. Луиза һеңлем, һинме ни? Асия апайыңдан шылтыратаһыңмы? Радикулиты ҡуҙғалғанмы? Хәлем бик һәйбәт түгел. Һуған еҫкәгәйнем. Үтеп бара башым әйләнеүе. Ярай инде, улай булғас, килеп йөрөмә, ярай. Ыҙаланма. Ну, Асия, ярай. Был юлы Асия еңде икән ти. Ну, хәйләкәр. Ну, хәйләкәр. Был хәҙәре лә йылан булыр. Был хәҙәре лә төлкө. Бына бит. Юлыма арҡыры ғына төшә бит бына шул Асия. Бына бит. Әһә. Луиза Асиянан сыҡты. Медпунктына китте. Хәҙер унда барһам, Асия күреп ҡаласаҡ, килеп тә етәсәк. Нишләргә? Нисек итеп был Асияны юлдан алып ташларға? Нишләргә? Ну, Асия, нишләргә? Туҡта, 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 туҡта. Ә, юҡ, юҡ, юҡ. Бынан шылтыратһам бит, күрәсәк. Мин икәнде беләсәк. Юҡ, юҡ, юҡ. Туҡта әле. Туҡта әле. Яш ҡыҙ шылтырата тип уйлаһын әле. Алло, был Асия Хасановна квартираһымы? Һаумыһығыҙ? Мин һеҙгә республика телевидениеһынан шылтыратам. Әле беҙ һеҙҙең районда. Һеҙҙең турала бик күп йылы һүҙҙәр ишеттек. Оҙаҡ йылдар ауыл клубы мөдире булып эшләгәнһегеҙ икән. Ауылығыҙ мәҙәниәтен күтәргәнһегеҙ, сәнғәтен үҫтергәнһегеҙ. Эйе, беҙ әле район үҙәгендә булабыҙ. Эйе, һеҙ матур итеп кейенегеҙ ҙә тиҙ генә килеп етегеҙ. Эйе, беҙ һеҙҙе көтәбеҙ. Килегеҙ. Ҡайһылай ҙа шәп иттем. Шәп иттем бит. Йәш саҡта үҙешмәкәр түгәрәгенә йөрөү ярап ятты әле ул. Тик ышандым икән. Асия шылтырата. Тауышымды таныным икән. Алырғамы, юҡмы? Эй, алайым. Алло, Асия, мин иҙән аҫтында баҙҙа йөрөп, ишетмәгәнмен телефон тауышын. Картофым шытып киткән, шуларҙы. Нимә? Телевидение? Һине төшөрәме? Бар улай булғас? Бар. Эйе. Хәҙер үк сап. Эйе. Хәҙер үк, эйе. Ҡайһылай ҙа шәп иттем. Ҡарағыҙ инде, ҡарағыҙ. Радикулиты ауыртҡан кешене. Кейенеп, яһанып килеп тә сыҡҡан. Йүгерҙе автобус туҡталышына. Йүгер әйҙә, йүгер. Бар, булмаған телевидениеңа төшөргә. Бар. Ә мин буласаҡ Луиза киленемә инеп сығайым әле. Әннә гиҙер, иннә гиҙер, иннә, иннә, әннә гиҙер, иннә гиҙер, иннә, әннә гиҙер, иннә гиҙер, иннә. Эйе, үтегеҙ. Луиза һеңлем. Зифа апай, үтегеҙ әйҙә. Бына мин һиңә Ришат улым үҙ ҡулдары менән үҫтергән сәскәне китерҙем. Эй, Зифа апай, улай килешмәй. Улымдың бүләге булыр. Килешә, улымдың бүләге булыр. Рәхмәт. Бүләк тигәндәй, Луиза һеңлем. Эйе. Мин һиңә тана бүләк итәм. Тана? Эйе. Инәһе һөттө күп бирә. Улым менән өйләнешһәгеҙ, һөтләп сәй эсәрһегеҙ, ҡаймаҡ майын да ашарһығыҙ. Зифа апай, һеҙ мине күңелегеҙҙән килен итеп тә бөттөгөҙ шикелле. Бей, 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 һин килен булмаҫлыҡ кешеме ни? Ҡарап тороуға артистка кеүекһең. Зифа апай. Эй, үҙең матурһың, үҙең егәрлеһең. Минең улыма тап мына ошондай килен кәрәк. Уй, Тап Зифа ошондай. апай. Һине көтөп өйләнмәне бит, һине көтөп өйләнмәне. Алланың амин тигән көнөнә тап килеп, сәстәрегеҙ бәйләнһә, миңә ҙур ҡыуаныс булыр ине. Унан инде бәләкәй генә бер бәпес алып ҡайтһағыҙ, миңә шул еткән. Уй, Зифа апай, күңелегеҙҙән мине килен итеп, бәпәй ҙә таптырып бөттөгөҙ, фекеремде һорашманығыҙ. Һеҙ бит минең турала бер нәмә лә белмәйһегеҙ. Эй, белербеҙ әле, белербеҙ. Уй, Зифа апай. Кем ул? Кәрәкмәгән кеше, бер кеше. Ундай кеше буламы ни? Эйе. Зифа апай, анда уҡылға килгәндәр шикелле. Эй, шулаймы? Эйе. Ярай, улай булғас, Луиза һеңлем, мин ҡайтайым инде. Һуңынан килермен әле. Ярай, һау булығыҙ. Ярай. Килегеҙ, килегеҙ. Кем минән шул хәтле көлдө икән? Ҡара әле, районға Телевидениеға саҡырталар дип шалтыратып, әҙәм мәсхәрәһенә ҡалдым. Кит, Хоҙайым, кит, кит, әҙәм көлкөһөнә ҡалдым бит. 1 апрель булһа бер хәл. Ҡара әле. Ай, Алла. Улым, улым, шалтыратам, шалтыратам, нишләп алмайһың һуң һин? Эш ни ул, бер ваҡытта ла бөтмәй. Эйе, ҡара әле, ҡара әле, мин һиңә әйткәйнем бит, беҙҙең ауылға хатта матур ғына фельдшер ҡыҙ килде тиеп. Шуны Зифа үҙенең йүнһеҙ Ришатына юхалап, ҡоҙалап йөрөй. Эйе, эйе. Улым, ҡасан ҡайтаһың инде? Ҡайт, улым, ҡайт. Эйе. Һине шул ҡыҙ менән таныштырам тигәйнем. Эйе. Эйе. Ә нишләп алып бирмәҫ? Һиңә алып бирәм дә, һуң ярар. Һуңынан яратышырһығыҙ. Эйе. Ярар, улым, бөттө, бөттө, ярар. Ҡайт, улым, йәме? Ҡайтырһың, йәме, һабантуйға? Ярар, һау булып тор, һау булып тор. Атаҡ, атаҡ. Зифа! Ҡара әле, медпункттан ҡайтып бара. Тороп тор. Зифа! Ул бит йәш ваҡытта гел йәш ҡыҙҙар булып уйнаны театрҙа. Эйе, шул ғына шалтыратҡан миңә, шул ғына. Хәҙер һин төлкө, һин бүре. Тор, мин һине былай ғына ҡалдырмайым. Юҡ, юҡ, хәҙер тороп тор, тороп тор. Тороп тор. Ҡара әле. Зифа ҡайтып килә медпункттан. Был Зифа ғына булды ул. Зифанан башҡа бер кем дә түгел. Тороп тор, тороп тор. Хәҙер, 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 хәҙер. Алло, алло, был Зифа кәйме? Һаумыһығыҙ? Пенсионный фондтан аптыраталар, эйе? Эйе. Минең исемем Әнисә була. Мин күптән түгел генә эшләй башланым. Эйе, һеҙгә бит пенсия өҫтәлде. 5 мең. Һеҙ бит ветеран. Ветерандарға, эйе, шуға килеп ғариза яҙып китһәгеҙ ине. Эйе, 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 эйе. Әле бөгөнгө көндән ала башлайһығыҙ, иртәгә килһәгеҙ, икенсе айҙан ғына ала башлайһығыҙ. Эйе, эйе, ярар, һау булып тороғоҙ. Эйе, беҙ киске 6-ға хәтле. Ярар, ярар, һау булығыҙ. Килегеҙ, йәме, көтәбеҙ. Ой, ышандым икән, ышандым икән. Эй, Раббым, Аллаҡайым, мин бит үҙем өсөн түгел. Мин бит балам өсөн. Ошо балам өйләнһә, ҡайһылай һәйбәт булыр ине. Эй, Аллаҡайым, әсә күңеле балала, бала күңеле далала тиҙәр бит. Ҡуй инде. Эх, Луизаны ҡайһылай итеп ҡына үҙемә ҡаратырға инде. Ярар, ярар, балын да апарҙым ти. Эй, бал ғына әҙ була инде ул. Тороп тор. Минең бит гаражда Жигулие тора улымдың. Үҙе иномаркала йөрөй. Эй, нишләп шуны күптән уйламағанмын икән? Луизаға бүләк итһәм, Луиза миңә килен булһа, Жигули миндә ҡала. Эй, нишләп шуны күптәнрәк уйламаным икән? Эй, ҡара әле, ҡара әле, эй. Атаҡ, атаҡ, атаҡ. Зифа йүгереп китеп бара, остановкаға тейеп. Ах, ах, ах. Әхирәт булып йөрөгән була. Нишләп миңә звонить итмәй икән? Пенсия арттырҙылар тип. Хей! Йүгер, йүгер әйҙә, йүгер, йүгер. Һин районға йүгер, мин медичка ҡыҙға барып киләйем әле. Эй, Эйе. Һаумы? Хәлем һәйбәт, ниңә насар булһын? Эшләп йөрөйөм. Инде нисә тапҡыр шылтыратаһың инде? Әйттем бит мин һиңә, шылтыратма тинем, онот тинем. Онота алмаһаң, унда минең ни эшем бар? Ярай, һау бул. Миңә уколға килгәндәр, ваҡытым юҡ. Эйе, үтегеҙ. Луиза һеңлем, һаумы? Асия апай, әйҙә үтегеҙ. Мин һиңә юрап кәрт һалдым әле. Кәрт? Эйе, һинең тирәңдә насар кешеләр йөрөй. Уларҙың йоғонтоһо насар. Бына ултыр әле, ултыр, ултыр, бына ҡара әле, ҡара. Бына, ҡара әле. Пиковая дама. Ҡара әле. Насар кеше. Бына ҡара әле, аның эргәһендә валет та бар. Бер нәмә лә аңламайым. Нисек инде аңламайһың? Ҡара әле, кемдәр килә һиңә һуңғы ваҡытта? Һеҙ? Ә минән башҡа, минән башҡа. Һеҙҙән башҡа тағы ла Гөлбикә инәй көндә уҡылға инә. Ә унан башҡа берәү ҙә юҡ тимәйме ни һиңә? Юҡ, башҡа бер кем дә юҡ. Ә Зифа, Зифа килмәйме ни? Ә, Зифа апай, эйе, килә ҡайһы саҡ. Бына ҡара әле, аның йоғонтоһо һиңә насар. Нишләп һин аны яҡлайһың? Һин бит беҙҙең ауыл кешеһе түгел. Ул бит насар ҡатын, насар ҡатын, эйе. Белмәнемсе. Нисек белмәнең? Бына ҡара әле. Бына күрәһеңме? Аның ире тракторист була торған ине. Ер һөрә торғайны. Ер һөргәс, барыһы ла ҡойоп бирәләр. Ҡойоп биргәс ни эсә? Ә Зифаһы килеп ғауға ҡутара торған ине. Эйе. Бына ҡара әле. Бына. Ришат улы бигерәк насар. Бигерәк насар. Эйе. Бына. Белмәйһеңме ни? Ҡара әле бына. Юҡ, Асия апай. Нишләп белмәйһең ти? Ҡара әле. Эй. Театрҙа йөрөнө. Көнө төнө театрҙа йөрөнө. Сәхнәнән төшмәне. Өйөндә Шекспир трагедия булды. Эйе. Тыныслан, Асия апай, тынысланығыҙ. Ярар, ярар, тынысланам инде ул, тынысланмай ни. Беләһеңме, Ришат улы эскесе булып ҡайын эшләрһең. Әйҙә ул турала һөйләшмәйек әле, Асия апай. Ә бына минең улым, беләһеңме, Баһадир минең улым. Тиҙҙән ҡайтасаҡ, Алла бирһә, бына осрашырбыҙ әле. Асия апай, бәлки минең егетем барҙыр. Юҡ, һинең егетең юҡ. Күҙҙәрең бигерәк моңһоу. Ана ҡара әле, бигерәк моңһоу күҙҙәрең. Ҡара әле, мин һеҙгә бағышлап, улым ҡайта, Алла бирһә, осрашырһығыҙ ҙа. Һеҙгә бағышлап, мин йыр йырлайым әле. Бына, Алла бирһә, туйығыҙҙа ла йырлармын әле. Ой, Асия апай. Нишләп? Тыңла әле, бына, тыңла, тыңла. Йәле. Тамсылар тамсыға йыйыла, йылғалар йылғаға ҡушыла. Парлашып осоусы ҡоштарҙың бәхете, бәхете бар була. Ғүмерҙең ахырын аңлағыҙ, яратҡан йәрҙәрһеҙ ҡалмағыҙ. Бар донъя утында янығыҙ, яңғыҙлыҡ утында янмағыҙ. Ғүмерҙең асылын аңлағыҙ, яңғыҙлыҡ утында янмағыҙ. Ғүмерҙең асылын аңлағыҙ, яңғыҙлыҡ утында ҡалмағыҙ. Ғүмерҙең асылын аңлағыҙ, яңғыҙлыҡ утында янмағыҙ. Асия апай, һеҙҙең тауыш шундай моңло, матур йыр. Рәхмәт һеҙгә, шул тиклем матур йырлағыҙ. Бына һиңә бүләккә бал. Асия апай, кәрәкмәй. Һатып алырға аҡсам да юҡ. Кем һиңә аны һатып бирә әле? Һинең тыуған көнөң ҡасан? Кем? Һиңә улым машина бүләк итә. Машина? Эйе, гаражда тора. Ҡайтҡас үҙе асҡысын тапшырыр. Эйе, Асия апай. Ҡара әле, нишләп Асия апай ҙа Асия апай тиһең? Бейем тиң. Асия апай. Бейем тиң, ҡара әле. Ай, Алла. Анда уҡылға килгәндәр ахыры. Нишләп беҙгә иркенләп һөйләшергә лә бирмәйҙәр һуң, ҡара әле. Эй, ярар, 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 эй, инегеҙ, инегеҙ әйҙә, инегеҙ. Уф, Алла. Ҡара әле бынау Асияны. Пенсия артты тип мине алданы. Барып, әҙәм көлкөһөнә ҡалып ҡайттым. Унда Әнисә тигән ҡыҙ бөтөнләй эшләмәй. Алдашып, мине Луизанан айырмаҡсы була микән? Барып сыҡмаҫ, барып сыҡмаҫ. Үлһәм, үләм. Луиза минең килен буласаҡ, минең. Ә Асияның килене булмаясаҡ. Юҡ, юҡ. Ярай әле телефонға түләгән счетта кем шылтыратҡаны күренеп тора тип әйттеләр. Бына бит. Бына. Бына, кисә ул шылтыратҡан. Аның өй телефоны яҙылған. Ну йылан, ну йылан. Был хәтлем дә булыр. Был хәтлем дә хәйләкәр төлкө булыр. Ну йылан. Ана, үҙе килә ята түгелме? Шул килә, медпункттан килә. Ух, йылан. Был хәбәре лә булыр икән. Төлкө, хәйләкәр. Ну был Асияны, ну был Асияны. Нишләртеп ҡарармын икән инде? Ух, был Асияны. Эй. Ҡайҙан киләһең, Асия? Тәтәй кейенеп. Эй, клубҡа барғайным да иртәгә концертҡа билет һатыла тигәс. Шулай. Эйе, эй, билет юҡ икән, обедҡа туҡтағандар. Эй, һин ҡайҙан ҡайттың былай матур кейенеп? Райондан. Шулаймы ни? Ҡара әле. Нишләнең анда, районда? Эх, хирәткәйем, пенсияны арттырғандар бит. Шуны барып алып ҡайттым. Китсәле, ысынмы? Эйе, эйе, бына, хәҙер күрәм. Бына. Бына. Шытырҙап торған 5000 аҡса бирҙеләр. Бына. Ысынлапмы? Ветерандарға. Эх, ысынлапмы? Эйе. Ҡара әле. Һиңә шылтыратманылармы? Юҡ, юҡ. Юҡ. Ә һиңә шылтыраттылармы? Эйе, эйе. Барыһына ла хәбәр иттек тинеләр. Юҡ, миңә шылтыратманылар. Минең 3 көн буйы телефоным эшләмәй ине. Эй, шуға тап итмәгәндәр инде. Эй, Алла. Шуға тап итмәгәндәр. Мин бит һине алғанһыңдыр. Шуға тыныс йөрөйһөң икән тип уйланым. Эйе. Ә ниңә алар атыу телевизор, радиодан хәбәр итмәгәндәр? Башҡа ваҡытта бит 5 тиңгә арттырһалар, тауыҡ һымаҡ ҡытаҡлай торғандар ине. Белмәйем инде, белмәйем. Мына, аҡса ҡулымда, хөкүмәткә рәхмәт уҡып алдым әле. Минең 3 көн буйы телефоным эшләмәне. Шуға тап итмәгәндәр, шуға инде, шуға. Эй, Алла. Эйе. Атыу, миңә лә барҙыр бит, әхирәт. Бар инде, бар. Һин дә бит ветеран. Эйе шул, эйе. Һин дә ветеран. Эйе, бар. Атыу, мин дә бара һалайым әле. Эйе, эйе, эйе. Хужа Насретдин, үҙең ҡаҙыған соҡорға үҙең төш. Ә мин буласаҡ киленемә барып киләйем әле. Эйе. Һаумы? Хәлдәр һәйбәт, эшләп йөрөйөм. Ниңә һинеке насар? Минһеҙ ҡыйынмы? Ышанмайым. Яратҡан кеше улай ҡыланмай. Юҡ, килмәйһең бында. Мин һине онотор өсөн был районға эшкә киттем. Эйе. Һин миңә шуны аңлат. Ниңә һин икенсе ҡыҙға барҙың? Юҡ, ул минең дуҫ ҡыҙым түгел. Һинең менән йөрөй башлағандан алып, ул беҙҙең арабыҙға инергә тырышты. Ә ниңә иҫереп уға барҙың? Һинең өсөн ғүмерлек һабаҡтыр ҙа ул. Беләм ваҡыт дауалағанын. Мин сессияла саҡта шулай ҡыланғас, аҙаҡ йәшәй башлаһаҡ, нишләрһең? Ярай, ярай, беләм үкенгәнеңде. Ярай, шылтырат, шылтырат, ярар. Шылтыратырһың. Ярай, миңә кешеләр килә, ваҡытым юҡ. Шылтырат тинем бит, ярар. Луиза һеңлем? Эйе, Зифа апай. Һинең кеүек изге кешене Алла үҙе һаҡлаһын инде. Ниңә улай тиһең, Зифа апай? Бей, күреп торам тәҙрәнән. Осия, елпелдәк, һинең яныңдан китмәй. Ниндәй елпелдәк? Осияны әйтәм инде, Осия елпелдәк. Ә, уның бит остеохондроз. Эй, ниндәй хондроз булһын унда? Тора ла шуға, шуның менән. Остеохондроз. Хондроз, хондроз. Юҡ, анда берендәй ҙә хондроз юҡ. Торғаны бер төлкө бит ул, төлкө. Зифа апай, ҡыҙмағыҙ, давление ҡан баҫымығыҙ күтәрелә. Тынысланығыҙ. Ире ветеринар булды. Үгеҙ бестереүҙән бушаманы. Эй, Асия, көнө-төнө клубта, көнө-төнө клубта. Бахыр Мансуры ас ятты. Фермала йоҡлап йөрөнө. Шул ваҡытта ниндәйҙер бер мал сире эләктерҙе. Эй, бахыр, больницаға эләкте. Мандый алманы, мәрхүм булып ҡалды. Зифа апай, Ир кеше бит ул сәскә кеүек. Ҡарамаһаң шиңә. Зифа апай. Асия ҡараһа, һаман йәшәр ине әле ул. Тынысланығыҙ. Әйҙә, бына. Бына, мин бер видео алып килдем әле. Бына, бында минең улым бейеп йөрөй. Эйе, бына, Перовскийҙы бейей. Бына, инде матур бейей торғайны. Хәҙер үҙем бейеп күрһәтәм, хәҙер. Матур бейейһегеҙ. Мин түгел, минең улым талант, минең улым. Ҡулға килгәндәрҙер унда. Гөлбикә апай. Үт, үт. Гөлбикә апай килгән. Ярай, мин һуңынан инеп сығырмын әле. Ярай, һау булығыҙ. Миңә һалды, һалды. Хатта матур һала. Ҡулы фәрештәнеке кеүек. Хатта матур һала. Хатта. Хәҙер, хәҙер, Гөлбикә. Билең бөттөмө? Эй, бөтөп килә. Ә һин үҙең ни эш ҡырып йөрөйһөң? Бына, кисә генә ҡуртымдан сағалдым. Шеше бөтмәй һаман. Атаҡ, атаҡ, атаҡ. Ах, ҡара әле. Ә һинең танаң кисә тигәндәй минең баҡсамдан сыҡмай. Кәртәлә һуң. Нисек инде кәртәлә? Ҡара һин аны. Ә ҡаҙларың һуң, ҡаҙларың. Һин үткәнендә 2000 аҡса алғайның. Ҡасан бирергә уйлайһың? Ярар, пенсия алғас бирермен. Ауыл нисек иҫеңә төштө әле ул? Мин бит аҡса һуғып ултырмайым. Алаймы ни әле? Ә нишләп үҙең үткәнендә 3 литрлыҡ белән бал алғайның? Улыма ебәрәм тиеп. Бәй, һин бит аны күстәнәс тип бирҙең. Атаҡ, атаҡ, атаҡ. Мин 3 литрлап бал таратырға ахмаҡ тип уйлайһың әллә? Бына. Ярай, алай булғас. Шул 2000 аҡса балаң өсөн булыр. Ә танаң, танаң. Ә нимә минең танаң? Йүнле кешеләрҙең малдары көтөүҙә, ә һинеке минең баҡсамда йөрөй. Кәртәлә тинем бит. Кәртәләмәйем. Тағын бер генә инһен әле, бәкәлдәрен һуғып һындырам, белдеңме? Тыйыҡ ҡына ҡара, дадандарыңдан оҫтан өҫкә китерәсәкмен. Эйе шул, эйе. Эйе. Ә ҡаҙҙарыңды инһә тағын бер тапҡыр, муйындарын бороп быраҡтырам, баҡса аша, белдеңме? Бер генә бөртөк ҡауырһы төшһөн, бер генә бөртөк. Мин һине судҡа бирәсәкмен. Бирермен һине үҙеңде судҡа. Йә, килеп ҡара әле. Килеп ҡара. Йә, биреп ҡара судҡа. Йә, йә, һин күрһәт. Йә, йә, биреп ҡара. Кил әле, кил, кил. Әллә һиндә булған көс, әллә миндә юҡ тиһеңме? Нимә, ҡулың ҡандай булып килештереп киләһең? Ҡара һин аны, ҡара. Һин дә кеше күрһен тиһеңдер инде, сатанлап килгән булаһың. Ҡулыңды һындырмағанға рәхмәт әйт әле. Һин дә рәхмәт әйт, аяғыңды һындырмағанға. Эйе шул, һындырырмын һине хәҙер. Һындырырмын. Йә, Йә, кил әле бында. кенә ҡара. Кил яҡынраҡ. Үҙең тейеп кенә ҡара миңә. Апайҙар. Тейеп кенә ҡара. Кемегеҙҙе беренсе бәйләйем? Мине, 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 мине бәйлә, мине. Туҡтағыҙ, апайҙар. Мин ауырып торам бөгөн. Нишләптер температурам күтәрелгән. Тиҙ генә һеҙҙе бәйләйем дә ятып алырға ине. Ауырыйһың? Температураң күтәрелдеме? Эйе. Ай, Алла. Алай була, һине дауаларға кәрәк. Эйе, эйе, һине дауаларға кәрәк. Һеҙҙең ярағыҙҙы бәйләргә кәрәк бит әле. Ай, беҙҙең ярабыҙ ни ул? Беҙҙең ярабыҙ ни ул? Ул да бер ни дә юҡ. Менә, менә, Былай ғына Ни дә юҡ. сыйылғайны. Былай ғына. Эйе, былай Саҡ ҡына сыйылғайны. Дарыу ашаны мин, хәҙер төшә ул. Юҡ, юҡ, эт яраһы үҙендә тигәндә әйбәт. Ҡурҡып. Юҡ, әйҙә һине дауала. Әйҙә, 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 әйҙә. Әйҙә. Дарыу ашаны мин, Зифа Юҡ, апай. юҡ, алайға ғына бөтмәй төшмәй ул. Әйҙә. Саҡ ҡына ятып тор. Эйе, шул, Ултырып эйе. тор, ятып тор. Утыр. Утыр. Әйҙә. Һыуыҡ ныҡ тейһә бит ул, дарыуға ғына төшмәй. Төшмәй дарыуға. Дарыу ашаны мин. Шулай. Мин уксус алғайным бына. Бигерәк шәп булған. Шуны ҡатыштырып ҡына һыу менән ыуһаҡ. Эйе, эйе. Хәҙер, хәҙер. Шулай тайыҡ. Ҡана, ҡана, ҡана әле. Ҡана. Ҡана, шулай Ятып тайыҡ. тор әле. Ятып тор. Дарыу ашаны мин, апайҙар, төшә Ярар, ул хәҙер. ярар, ашаһаң ни? Ятып тор. Хәҙер. Ятып тор. Хәҙер, хәҙер ҡайҙа әле? Градусник ҡуяйыҡ та. Хәҙер. Ҡана, градусник ҡуяйыҡ та. Мына. Хәҙер шәбәйеп Дарыу китермен. ашаны мин, апайҙар. Ярар, ярар. Тынысланып, тик кенә ятып ҡына тор. Ошай мына ыуһаң, температура төшөп китә ул. Эйе, шул. Тирләп кенә, йылынып ҡына ятып торорға кәрәк. Менә. Ҡара әле, 39-ҙы үткән. Шулай. Ой, Алла, эйе. Ҡана, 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 ҡана. Тирләп кенә ятып торһон. Эйе, эйе. Ошолай итеп ятайыҡ та. Менә, менә шулай. Хәҙер төшә ул температура. Хәҙер бер ни ҙә ҡалмай. Әхирәт, һинең кеше ауырығанда уҡый торған доғаң була торғайны бит. Эйе, шул. Шуны уҡып ебәрсә әле. Әйҙә. Хәҙер һауығып китер бала. Әйҙә. Хәҙер. Әйҙә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وإذا ركبونا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلام من نجاهم Иләл бәрри идәһум юшрикун. Ла хәүлә вә лә куәтә илля биллаһил галлил газим. Амин. Елдән килһәң елгә кит, ҡайҙан килһәң шунда кит, һыуҙан килһәң һыуға кит. Эй, мин балаларым бәләкәй саҡта ошолайтып ауырый башлаһалар, төрөп һалам да йыр йырлай торғайным. Ниндәй йыр? Сәңгелдәк йырын. Йырла әле. Әлли-бәлли итәр ул, әлли-бәлли итәр ул, атаһына, әсәһенә тоғро хеҙмәт итәр ул. Улым, улым, уҙаман, улыма мин ҡыҙ алам, уның күңеле булыр, минең киленем булыр. Луиза, һинең киленең буламы? Атаҡ, атаҡ, ни эшләп? Мин бейем булмаҫтай кешеме ни әле? Булмаҫлыҡ, булмаҫлыҡ. Ҡара Ә бына һин. мин Зифа Луизаның бейеме. Нисек яңғырай? Нишләп? Минеке лә яңғырай. Асия Луизаның бейеме. Белдеңме? Мына. Мына һиңә Луиза. Мына. Эйе. Тауышым йоҡоло тип эйе ятып торған инем. Температурам бер аҙ күтәрелгән ине. Төштө инде хәҙер, төштө. Ярар, рәхмәт мине ҡайғыртҡаныңа, ярар. Ярар, ярар, шылтырат. Шылтырат тинем бит, ярар. Зифа, ҡайҙан киләһең? Райондан. Банкка барҙым. Ҡайҙан эшләнең? Рәхмәт инде һиңә. Менә ҡара, квитанция күҙеңә төртәм. Банк аша 10 000 штраф түләнем. Һинең мораль ушырбыңды. Атаҡ, атаҡ, ә һин мораль ушырып бирмәнеңме миңә? Мин һиңә былай бирәмсе? Кәрәкмәй. Банк аша килһен миңә лә. Ә, айырмаһын инде, банк аша бирҙе ни? Былай һиңә бирҙең ни? Ни? Һин мине ыҙалаттыңмы районға ебәртеп? Хәҙер үҙең ыҙалан. Һә, алаймы ни әле? Мин судьяның өҫтәленә бер пенсиямды һалам да, һине Верховный судҡа бирәм, белдеңме? Әллә мин бирмәҫ тиһеңме? Мин 2 пенсиямды судьяға взятка итеп бирәм. Үҙеңдең башыңды төрмәлә серетәм. Серетермен һине, серетермен мин һине. Мин дә һине серетәм, белдеңме? Башыңды. Эй, ҡарап торайым әле. Ҡарап торайым әле. Кит бар. Е, Бар, кит. Юлда торма. Апайҙар. Ай, Алла. Минең яратҡан апайҙарым тағы ла бер-береһен һағынышҡан шикелле. Эй, беҙ бит күршеләр бит, беҙ шулай күрешеп, һөйләшеп, үҙебеҙ бөтмәй. Һағынышып осрашам, Шулай, шулай, һағынышып. шулай. Эйе, эйе. Юҡты ҡояш кеүек килеп сыҡты. Апайҙар, һеҙгә рәхмәт инде. Һеҙ дауалағандан һуң температурам Ҡул менән һыпырып алғандай юҡҡа сыҡты ла ҡуйҙы. Ай, Алла, беҙ бит үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙы ла шулай итеп дауалай торғайныҡ. Эйе. Рәхмәт инде, рәхмәт, апайҙар. Килгәс тә ҡыҙығыҙ кеүек күрҙегеҙ. Бей, беҙ бит һине тәү күреүҙән яраттыҡ. Тәү күреүҙән яраттыҡ. Эй, рәхмәт, апайҙар. Ҡайҙан килдең әле ул һин? Райондан, больницанан киләм. Документтар артынан барған инем. Эйе. Ой, ой, ой. Улай икән. Ҡара әле. Эйе. Ярар, ул иҫән һау йөрөй инде. Ҡайҙа Эйе. Ярар, Ҡара әле. ярар, апайҙар, мин эшемә барайым әле, йәме? Бигерәк матурһың инде, ҡара әле. Ошоно. Егет булһам, үҙем урлар инем. Блин. Һиҙәһеңме бер нәмәне? Эйе, шул. Тоҡанған, күҙе тоҡанған. Шеме тоҡанған? Беҙгә килгәндә күңелһеҙ генә йөрөй ине. Шулай инде, шулай инде. Ә хәҙер күбәләк кеүек осоп йөрөй. Йәш ҡыҙҙар шул инде ул. Эй, ҡара әле. Ой, ой, матур. Аҡ майҙарҙа аҡ вәғәҙәләр бирешкәйнек беҙ йәнем. Яратыусы, кисереүсе, әлдә һин бар йән йәрем. Иртәрәк сыҡтым ахыры автобусҡа. Эй, берәр ял итеп алайым әле. Аяҡтарым да ял итер, ултырып торайым ошонда. Хәҙер килер инде автобус. Ипләп, ипләп, киленкәйем. Ипләп. Бигерәк матурһың инде. Ҡарағыҙ әле. Америка киноларында осонды күрһәтәләр икән дә ул. Хлорофил тигән нәмә, ҡайһылай шәп нәмә булып сыҡты. Бигерәк матурһың инде. Улыма бына тигән килен булырһың. Туҡта әле, туҡта. Быны кейеп алайым. Луиза әйберләрен һөйрәп, үҙе күсереп килде тиермен. Хәҙер, киленкәйем, хәҙер. Мин арбаны ғына индерәм дә, хәҙер. Хәҙер. Хәҙер, киленкәйем. Хәҙер. Менә шулай. Менә шулай. Апайҙар, һеҙ бит белмәйһегеҙ минең бында нисек килеп сыҡҡанымды. Бей, направление буйынса инде. Эйе, ашар, ашың эсергә һыуың булған өсөн килгәнһең инде бында. Юҡ шул, апайҙар, юҡ шул. Беҙ егетем менән асыуланышҡан инек. Уны онотор өсөн һеҙҙең районға, һеҙҙең ауылға эшкә килдем. Һинең егетең юҡ ине лә. Юҡ бит, һин. Асия, һин әйттең. Туҡтағыҙ, апайҙар. Һеҙ шулай уйланығыҙ. Тик егетем менән беҙҙе аралар яҡынайтты ғына. Онота алманым, яратҡанымды аңланым. Эйе, бөгөн ҡайтам. Ә иртәгә инде. Иртәгә никах, апайҙар. Шулай икән. Никах, апайҙар, иртәгә. Һине оҙатайыҡмы, атыу? Юҡ, ошонда ғына хушлашайыҡ та. Эх, минең яратҡан апайҙарым. Ошо ауылдың йәме бит һеҙ. Рәхмәт һеҙгә барыһы өсөн дә. Йәме? Килеп йөрөй инде, йәме? Онотма беҙҙе, һау булып тор. Әлбиттә киләсәкмен. Онотмайым инде минең шаян апайҙарым. Эй, Алла, ярар инде. Һау Онотмайыҡмы булығыҙ, һине? апайҙар. Юҡ, автобус туҡталышына барам хәҙер. Менә, менә сумаҙан. Менә. Менә ниңә сумаҙан бында ултырған бит. Апайҙар, һау булығыҙ. Һау булып тор инде. Тор инде, һау булып тор. Һау булып тор. Һау булығыҙ, апайҙар. Хуш, хуш. Инде киленле генә булдым тигәндә ҡара әле, киленһеҙ ҡалдым бит. Илама, Асия. Һинең улың ала, минең улым ала. Килен табырбыҙ, илама. Әйҙә, әхирәт, миңә барып сәй эсәйек. Әйҙә. Юҡ, юҡ, әйҙә миңә. Мин бит һиңә тип анда өҫтәл әҙерләнем. Эй, әлдә һин бар әле, әхирәт. Һинән башҡа нимә эшләр инем икән? Әлдә һин бар әле, ҡара әле. Мин дә ҡыуанып бөтә алмайым. Һине белән дуҫ булыуыма. Эй, эй. Эйе. Ҡара әле, атаҡ, атаҡ, атаҡ. Гөлбикә апай ҡайҙа китеп бара ул? Белмәйем. Ҡара әле, тороп тор, һорайым әле. Әле. Гөлбикә апай, ҡайҙа киттең тип тора һуғып? Ә? Мәктәпкә? Анда нимә эшләйһең? Йәш ҡыҙ килде тиһеңме уҡытырға? Ә, йәш ҡыҙ килгән икән уҡытырға. Йә, ә, тороп тор. Юҡ, юҡ.